Pernah lihat ekskavator mandi? Pemandangan ini mungkin terlihat lucu, tapi sebenarnya sangat penting. Setelah bekerja keras mengangkat tanah, lumpur, dan bebatuan seharian, ekskavator perlu dibersihkan agar mesin dan komponennya tetap awet. Lumpur yang menempel bisa mempercepat karat dan kerusakan jika dibiarkan terlalu lama. Jadi, saat ekskavator berendam di air, itu bukan sedang bersantai melainkan sedang menjalani perawatan penting sebelum kembali bekerja. Ternyata, alat berat pun butuh mandi agar tetap kuat dan siap menghadapi pekerjaan berikutnya. Kalau kamu juga merasa momen ini super satisfying, jangan lupa like, komentar, dan follow untuk melihat video alat berat yang paling memuaskan setiap harinya.